Kalu rukun-rukun semaye deh. Ha, rukun-rukun semaye sakni tu 17, ialah 17. Ha, ialah dikatakan 17. Ha, syarat dan pulo rukun-rukun semaye tu dikatakan 17. Ha, mano 17? Al-awwalu ay ar-ruknul awwalu. Rukun yang pertamo ni, an-niyatu, ialah keno pado niat. Ha, ni ore panggil gapo nyo masalah rukun. Ha, rukun ni ay wa hiya ma tutawaqqafu ala sihhatiha wa kanat min haqiqatiha. Tu ore panggil nak takrif bagi rukun. Apo makno rukun? Ialah keno pado wa hiya ma tutawaqqafu ala sihhatiha. Ha, ialah barang yang diterhentikan di atas nok soh semaye keno ado dio. Wa kanat, dan adolah iyo, iyo ma ni, min haqiqatiha, daripado dirinyo diri semaye. Rukun ni nok soh semaye keno ado dio. Dan pulo dio tu setengoh daripado hakikat bagi semaye. Nok royak kato semaye keno kepado dio doh. Ha, pado dio tu keno pado diri semaye doh. Tu ore panggil rukun bagi semaye. Deh. Kemudie al-awwalu, bermulo rukun yang pertamo. Perhati weh. Perhati molek. Nah, puok tak poso tu tak apolah, kito kiro semulo rak tu. Al-awwalu, ar-ruknul awwalu, bermulo rukun yang pertamo. An-niyatu, ialah niat. Ha, niat kito sakni tu nah. Ha, niat molek kito tu, niat sajo aku semaye. Ha, nawaitu ataupun usalli farda az-zuhri. Misalnyo, ha, kito maye zuhur sakni, kito niat nah. Usalli farda az-zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillah. Ha, tu ore panggil niat. Ha, ore panggil niat ni makno ihdarul qalbi. Mengsilakan hati, karoh kito nok kerijo. Kito nok kerijo, nok kerijo semaye. Sajo aku semaye fardu zuhur. Sajo aku semaye sunat zuhur. Tu ore panggil niat. Makno mesila. Ihdarul qalbi, menyilakan akan hati kito. As-sani, yakni ar-ruknus sani, takbiratul ihram, ialah takbiratul ihram. Ha, kito takbir Allah, ha, tu ore panggil takbir, mako di dale takbir sakni tu ore panggil kito masukkan akan niat. Ha, di dale takbir sakni tu kito masukkan akan niat. As-salisu, yang tigo. Perhati puok tak sakni ni. Perhati molek. Nah, puok ni kito capta molek ni. Puok sakni nok capta molek doh ni. Ha, deh. Ar-ruknus salisu, bermulo rukun yang keane. Rukun yang ketigo, ar-ruknus salis, bermulo rukun yang ketigo, al-qiyamu, ialah berdiri betul. Ha, bakik bangun berdiri betul, alal qadiri, di atas orang yang berkuaso. Makno bakik berdiri bagi ore yang kuaso, yo keno berdiri. Makno kato yo nok menyatok tak buleh, yo nok duk tido tak buleh. Bagi ore kuaso nok bakik bangun berdiri, ha, qiyam berdiri, mako dio sakni tu ore panggil, dio keno bakik bangun berdiri, baru nok soh semaye dio. Makno kato dio semaye buleh menyatok tapi yo kuaso berdiri, mako ini tidok soh bagi semaye seore. Ha, kalu yo kuaso nok berdiri, tapi yo tak berdiri, maye atas kerisi pun ni lah. Ha, ore ni yo kuaso diri, tapi yo nok maye atas kerisi, duk maye gitu. Mako semaye soh tak soh? Jawab kato semaye dio tak soh. Kerano apo? Kerano bagi dio tu yo kuaso berdiri, tapi yo tak mau berdiri. Mako bagi ore ni ore panggil tak soh semaye dio neh. Kerano apo? Kerano yo kuaso berdiri tapi yo tak berdiri. Mako ore ni dikato tak kuaso berdiri, nah, bulehlah yo tokse berdiri. Ha, bagi ore sakit palo ataupun pening palo, kalu yo berdiri yo reboh. Ha, tiko tu harus bagi yo tak berdiri. Ar-rabi'u ay ar-ruknur rabi', bermulo rukun yang keempat. Gapo dio rukun yang keempat? Nah, rukun yang keempat, qiraatul Fatihati. Ialah membacokan akan Fatihah. Makno baco Fatihah di dale qiyam, buke baco Fatihah dale nyatok dok ni. Ha, jadi kalu kito baco Fatihah dale ketiko kito tasyahud buleh dok? Jawab kato buleh, lagi pulo tak batal semaye, tapi ore panggil kito mempindohkan rukun gi kepado tepat yang lain. Ini kade-kade kato setengoh membatalkan semaye, sebab kito pindoh tepat gi pado yang lain. Ha, deh, kemudie qiraatul Fatihah, kito baco Fatihah di dale qiyam. Makno qiraatul Fatihah ay indal qiyam, di sisi qiyam. Baco Fatihah. Ha, kerano setengoh daripado hadis yang Abu Hurairah kato nah. Hadis Abu Hurairah kato, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Makno kato tidok soh semaye bagi ore yang tidok membacokan Fatihatul Kitab. Sebab tu hadis Abu Hurairah kato nah, Hadis Abu Hurairah katonyo, la salata, tiado jenis semaye, liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, tiado soh semaye bagi ore yang tak baco Fatihatil kitab. Ore tak baco Fatihah tak soh semaye. Ha, deh. Al-khamisu, ar-ruknul khamis, ar-ruku', ialah rokok. Ha, kito duk nyadi kito rokok. Nah, rokok. Ha, rokok tu ore panggil kito tahu lah ko rokok. Nah, ha, ni rukun bagi semaye. As-sadisu, yang keene, ar-ruknus sadis, at-tama'ninatu fihi, ialah tomakninah di dalenyo, di dale rokok. Ha, makno tomakninah dale rokok ni yo kiro suku-suku. Tomakninah dale rokok, yo kiro suku. Tomakninah dale iktidal, yo kiro suku. Hak demo duk kiro kato rukun semaye tu 13, yo kiro tomakninah tu so. Kiro kato, ha, kiro kato tomakninah. Tak kiro lah. Tomakninah dale rokok, tomakninah dale iktidal, tomakninah dale sujud, tomakninah antaro tu. Yo kiro so. Tapi sini, yo bile suku-suku sebab tu jadi 17 tu. Ialah tomakninah dale rokok, yo kiro suku. Ha, as-sabi'u, ar-ruknus sabi', bermugawa rukun yang ketujuh. Gapo rukun tujuh? Al-i'tidalu, ialah iktidal. Ha, makno iktidal yakni selepah pado kito rokok dah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ha, mako iktidal dikatokan rukun yang pendek. Ore panggil ruknun qasir. Nah, iktidal ni, yo panje ngak tak leh gak tu, kito panggil Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Mako tiko ni tok panje tak leh tu. Nah, ore panggil qada nah. Panje je kito nah sami Allahu liman hamidah. Ado je. Duk situ tak leh lebih daripado baco Fatihah. Panje yo tu tak leh lebih daripado Fatihah. Makno kato sekadar Fatihah. Kito sami Allahu liman hamidah. Ha, di situ. Lepah tu duk tu panje ko tak noh? Jange wi lebih daripado kito baco suk Fatihah. Makno tadi kito duk tiko iktidal tu lebih pado kito baco Fatihah, makno ketiko tu batal sebab kito panje rukun pendek jadi panje. Mako panok yo sekadar nok, jange wi lebih daripado kito baco Fatihah. So kito nok, kito rokok. Ha, kito rokok deh. Allah duk kire, baco Fatihah, baco surah, rokok. Ha, rokok pas ni tu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sami Allahu liman hamidah. Ha, sami Allahu liman hamidah. Mako duk situ qada nok. Qada kito kato jange panje. Panje makno rukun pendek ni, jange wi lebih daripado baco Fatihah hinggo sapa suk. Kalu kito duk diri baco Fatihah suk doh, lepah tu kito tak turun gi rokok lagi, tak turun gi sujud lagi, mako batal semaye kito, sebab kito panje rukun pendek gi jadi panje. Ha, jadi batal sebab apo? Kito gi panje rukun pendek. Ha, tengok. As-saminu ay ar-ruknus samin, ialah rukun yang kelape gapo dio? Ialah at-tama'ninatu fihi, ialah tomakninah padonyo. Tomakninah padonyo pado al-i'tidal. Nah, yakni kito tomakninah di dale i'tidal. Nah, makno kito menetapkan sekadar gapo? Anggoto kito sekadar subhanallah. Misalnyo kito rokok pak deh, rokok ado. Ha, kalu rokok tu kito baco subhana rabbiyal azim wa bihamdih, anggoto tujuh kito, kaki, tange kito, tubuh kito tetap. Kalu tetap tu qada nok, subhanallah. Ha, kito rokok deh. Sami Allahu liman hamidah, tange ngan berayung tu. Tange ngan berayung. Ha, nok turun gi jange duk berayung. Kalu berayung, dio panggil batal semaye kito. Makno sami Allahu liman hamidah. Ha, berhenti start, duk die. Ha, lepah tu baru turun. Makno kato teni tu sekadar subhanallah. At-tasi'u ay ar-ruknut tasi'. Mudah-mudah tu hok kito duk tahu belako doh. Ar-ruknut tasi', rukun yang kesembilan. As-sujudu, ialah sujud. Ha, makno sujud ni dikatokan rukun. Apo makno rukun? Nok soh semaye, kalu rokok, nah, tak dok, tak soh semaye. Kalu masalah semaye kito tak dok sujud duo kali dale satu rakaat, mako tak soh. Sebab sujud ni dikatokan rukun ataupun diri semaye doh. Sebab dio kato, at-tasi'u ay ar-ruknut tasi' as-sujudu marratain. Ialah sujud marratain, ialah duo kali. Ha, sujud duo kali. Makno kato kalu kito gi sujud sekali, semaye kito tak soh. Ha, deh. Kerano apo? Kerano sujud kali pertamo dikato keno pado hakikat semaye, keno pado diri semaye. Mako sujud tarik duo dikato hakikat semaye. Mako ore panggil sujud ni rukun bagi semaye. Makno sujud kali pertamo, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Buh takdir kito kato deh, kito gi sujud keno atah duri. Ataupun tah toko batu taje, kito sejuk, kito akik mula. Tapi kalu kito cah naik lalu tak apo. Ha, tak dok menamboh tu, tak dok menamboh tu. Tapi kito gi tok pengak, nah, rapak doh sekadar subhanallah, kito gi akik mula. Akik pah tu sujud mula. Hok ning ore panggil bertamboh pado rukun fi'li. Mako bertamboh lagu ning ore panggil batal semaye. Misalnyo kito gi cak, cak akik lalu doh, lain. Tak ado kadar subhanallah. Kito gi pak tu, cak, maso cak doh, tak ado kadar subhanallah. Kito tok, pak tu naik lalu doh. Terangkat naik, pah tu gi sujud semula. Kalu kito gi sujud, tak ado kadar tomakninah, ha, mako ketiko tu ore panggil soh sujud kito. Tapi kalu kito gi sujud, pah, kadar subhanallah, raso sakit, akik naik mula. Sujud terik duo, ore panggil tamboh pado sujud. Mako tamboh pado sujud ketiko ni batal semaye kito kerano kito menamboh pado rukun fi'li. Al-ashiru, ar-ruknul ashir, rukun yang ke-10. At-tama'ninatu fihi, ialah tomakninoh padonyo, pado as-sujud, yakni kito tomakninoh pado sujud. Mako ketiko ning ore panggil, ha, deh, dikato rukun gak. Tapi hok dale kitab rukun ni tu yo bilo tomakninoh sekali yo. Tomakninoh le sujud, tomakninoh le iktidal, kito tomakninoh. Makno tomakninoh di dale qiye, tomakninoh di dale rukuk, tomakninoh di dale iktidal, tomakninoh le sujud, kiro so yo. Tapi sini yo bile suku-suku. Yang ke-10, at-tama'ninatu fihi, ialah tomakninoh di dalenyo, di dale sujud. Ha, yo tomakninoh dale sujud. Ha, deh. Tomakninoh di dale sujud. Nah, ha, tomakninoh dale sujud. Al-hadiya asyara, bermulo yang ke-11, ai min arkanis solah, daripado rukun-rukun semaye ni gapo dio? Al-julusu, ialah duduk. Ha, duduk baina sajdataini, di antara duo sujud. Ha, mako kito duduk, nah, di antara duo sujud ini dikatokan gapo dio? Dikatokan rukun semaye. Duk. Nah, dio sujud. Pah tu bakik bangun, duk antara duo sujud, duk sekejap. Ha, sekadar tomakninah, sekadar subhanallah. Misalnyo kito duk doh, ha, duk. Ha, sujud doh, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Mako kito akak daripado sujud kito. Mako duk baco, rabbighfirli warhamni. Kadar tetap anggoto tujuh kito, sekadar subhanallah, tak dok gok gi. Nah, duk situ. Mako duk situ walaupun baco doa suk tak suk tak dok apo, tapi wi sekadar subhanallah. Mako itu pun dikatokan, nah, gapo dio? Rukun bagi semaye. Mako sujud ataupun duduk di antara duo sujud ni panggil, namo dio ruknun qasir. Ore panggil rukun yang pendek, supo dengan iktidal. Tak leh duk panje sangat tu. Kito sujud, pah tu kito bangun antara duo sujud. Mako bangun antara duo sujud nok duk lamo sangat lebih pado baco Fatihah. Ore baco Fatihah suk doh, yo duk di antara duo sujud lagi. Mako kalu yo panje lebih daripado baco Fatihah, makno kato semaye dio itu terbatal. Ha, sebab yo panje pado tepak yang tidok keno panje, mako yo panje nah. Mako yo panje saat itu, ore panggil pado tepak yang tidok keno panje, mako batal. As-saniyah asyara at-tama'ninatu, ialah tomakninah. Fihi, padonyo, pado mano? Yakni pado, nah, gapo? Tomakninah pado duduk antara julusi, gapo? Bainas sajdatain. Makno duk antara duo sujud, namo rukun pendek. Kamadi duduk wi tening serta. Jange gerok anggoto tujuh padonyo. Mako ketiko tu ore panggil satu rukun di dale semaye jugo. As-salisa asyara, gi dulu. As-salisa asyara. Bermula rukun gapo yang ke-13? Gapo dio? At-tasyahhudul akhiru. Ialah keno kepado tasyahud akhir. Ha, deh. Tasyahud akhir ialah duk akhir. Baco tahiyat ore panggil rakaat yang terakhir. Mano? Ialah rukun yang 13. Ha, mano kito sepah pado dah. Ha, rakaat duo yang dikato tasyahud awal, rakaat tigo, rakaat keempat baco At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. At-tasyahhud saat ni tu yo ado wajib, ado sunat. Mano wajib? At-tahiyyatu lillah, salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, dikato wajib. Mako tasyahud akhir tu dikatokan rukun deh. Hok pado rakaat yang keempat pado semaye zuhur, semaye asar, semaye isya. Adopun pado masalah kito kato semaye maghrib pado rakaat yang tigo, baco tasyahud akhir. Nah, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Bacokan masalah tahiyat itu dikatakan wajib. الرابعة عشرة, yang ke-14, gapo weh? القعود فيه, ialah duduk padonyo, pada at-tasyahhudil akhir. Tengok weh. Puak ni perhati molek. Ha, perhati molek deh, perhati molek. Ha, kecek tu kecek doh. Nah, royak, royak doh, pukul, pukul doh. Nah, ha, pah tu kalu tak reti lagi kah, seroh doh lah. Deh, seroh doh lah. Apo tak reti pok mak bayo, tak reti lagi pok mak apo kali kecek mak, eh. Pok mak tak ado nok baiki diri raso mak. Farid, Farid pun tak ado nok baiki diri lagi. Farid. Deh. At-tasyahhudul akhir ialah dia kata tasyahhud akhir. الرابعة عشرة القعود فيه, ialah duduk padonyo pada tasyahhud akhir. الخامسة عشرة, yang ke-15. Rukun yang ke-15 ni, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Ha, makno rukun yang ke-15 saat ni tu ialah kito saat ni tu baco selawat ke Nabi. Baco selawat Nabi tu فيه, nah, padonyo, pado mano? أي في التشهد الأخير. Dome tok molek. Ha, kemudian baco selawat atah Nabi pado rakaat yang terakhir ataupun pado tasyahud yang akhir, ini dinamo kato rukun. Adapun baco selawat Nabi pado rakaat yang keduo, tasyahud awal, itu dikatakan sunat ab'ad. Ha, dikatakan sunat ab'ad. Adapun kito baco selawat di atah Nabi pado rakaat yang terakhir, tasyahud akhir, hok ning dikatakan rukun. Ha, dikatakan rukun. السادسة عشرة, gapo? السلام, ialah keno pado wi sale. السابعة عشرة الترتيب. Nah, yang ke-10, yang ke-11 gapo? Yang ke-16 dan ke-17 ni at-tartib. Keno tertib. Mano? Keno takdimkan masalah takbir. Lepah takbir tu isikan niat. Lepah niat saat ni keno qiyam. Lepah qiyam baco Fatihah. Lepah pado Fatihah rukuk. Mano tu keno tertib. Keno ado pelature-pelature di dale semaye. Kalu tak ado pelature, makno kato semaye kito dikiro kato tak soh, semaye kito dikiro kato tak pakai, lagi pulo ore panggil terbatal. Ha, deh. Kemudian semaye kito tu terbatal dengan sebab kito saat ni tu deh. Ha, 5, 16, 17 perkaro. Tapi hok kito duk tahu tu 13 yo. Rukun semaye 13, tapi yo tak ado bile kato tomakninoh dale rukuk suku, tomakninoh dale iktidal suku, tomakninoh dale sujud suku, tomakninoh dale gapo, dale antaro duo sujud suku tu, tu gapo. Yang jadi berapo lah? Pak lah situ tu. Ha, pak lah situ sebab tu tubik 17 tu. Ha, kalu kito kiro mai 13 anu bile. Ha, kito niat, takbir, qiyam, baco Fatihah, pah tu rukuk, iktidal, pah tu sujud, bangun antaro duo sujud, pah tu sujud mula. Ha, pah tu gapo lagi? Ha, baco Fatihah, baco kito kato nah. Ha, duduk tasyahud, nah, tasyahud akhir. Pah tu duduk lah tasyahud. Ha, pah tu tomakninoh, pah tu tertib. Nah, wi sale. Ha, 13 tu yo. Ha, kalu kito kiro tak masuk, tak bile tomakninoh, so-so tu ore panggil berapo? Iaitu dikatakan 13 sajo. Tapi yo bile tomakninoh suku-suku. Ha, tengok. Ha, mako rukun semaye tubik sini lah 17. Adapun dale kitab lain 13. Sebab apo? Sebab tomakninoh di dale rukuk, yo tak bile suku, tomakninoh di dale iktidal, tak bile, yo bile so yo. Ha, sebut kato le semaye keno tomakninoh. Tomakninoh le rukuk, tomakninoh le sujud, tomakninoh iktidal. Tapi sini yo bile suku-suku. Tubik pak lok. Nah, tomakninoh le rukuk yo bile suku. Tomakninoh iktidal bile suku. Tomakninoh le sujud bile suku. Tomakninoh le antaro duo sujud yo bile pak situ tu. Ha, sebab tu tubik pado 17 tu. Nah, tengok. Kemudian أركان الصلاة ialah rukun semaye. وهي 17 ialah 17 rukun. Yang pertamo niat. Niat ni قصد شيء مقترنا بفعله. Ialah kito kosak sesuatu saat ni tu dimenyertai dengan suatu perbuatan. Nah, hadis إنما الأعمال بالنيات. Nah, dan yang keduo masalah takbiratul ihram. Sebab apo panggil takbiratul ihram? Yakni kerano apabilo takbir pak, mako diharamkan perkaro-perkaro hok buke daripado rukun semaye, mako nok masuk dale semaye tak leh. Mano seperti kecek, seperti make, seperti minum, mako ini diharam dengan sebab takbir. Apabilo takbir, Allahu Akbar, mako takbir inilah ore panggil satu perkaro yang membawa kepado kito tak leh nok make, nok mengguno di dale semaye. Sebab kalu bendo buke hakikat semaye, tak leh masuk dale semaye. Mano make buke hakikat semaye, minum buke hakikat semaye, kecek luar, tak leh kecek dale semaye. Yo buke hakikat semaye. Nok masuk dale semaye sebab disekat dengan kato Allahu Akbar. Nah, takbiratul ihram ni satu perkaro menyekat dan rukun yang ketigo qiyam alal qadir. Makno kato keno berdiri betul, tulak belake beku di atas ore yang kuaso. Dan jiko tidok kuaso, faqa'idun, yo keno duduk. Kalu tak kuaso nok berdiri tak leh, duk raso pening weh, ha, mako kito duduk. Kalu pening, pening berdoa, mako kito duduk. Nah, makno kato tak kuaso buleh berdiri, makno kato kito semaye buleh duduk. Kalu tak kuaso buleh duduk, kito semaye buleh menyenge. Ha, deh. Ni berdiri betul ni. Ha, kito wak rupo doh diri betul, deh. Ha, diri betul. Perhati molek, puok-puok hok lingo tu, kerah-kerah tu, perhati molek, neh. Ha, perhati molek. Ore tak dok saye doh kito tu. Puok hok wak reka tu tak dok saye sikit abuk doh tu. Deh. Lepah tu, lepah pado ni kalu wak reka puok-puok tujuh ore, lape, 17 ore ni, kito tok busuk apo, tok busuk kalu panggil make pun tok akhir sekali neh. Puok 17 ore ni. Panggil make pun tok soh panggil, sejik pun tok soh panggil. Lepah tu kalu abo yo wak manih dale rumoh ni pun tok soh panggil, puok yo duk luar. Deh, hok puok 17 puok tak poso ni. Ha, lepah tu kito isytihar wi tahu lo doh tu ni, puok ni tah dunio kito isytihar kato puok tak poso. Deh. Ha, duk tinggal poso. Lepah tu kito tak ihtiram lah ko puok ni, Tuhe tak dok ihtiram. Malaikat-malaikat semuo tak ihtiram. Dan pulok semuo bendo tepi-tepi ni duk merko tah dio. Pakaie yo duk supoh yo. Bonok yo duk supoh yo. Pakaie baju duk supoh yo. Ngak molek. Babo yo pun supoh tamboh. Puok tak reti. Ngak molek. Pakaie kito ni duk supoh kito hari-hari. Nate celako, make rezeki Tuhe gini-gini, tak poso, tak semaye. Tuhe duk semoh. Tahu? Supoh, pakaie supoh. Mutu hok kito nak mutu supoh kito. Sebab duk derako ko Tuhe. Dengar molek. Ore ni tak jayo. Tak jayo. Deh. Ha, deh poso, pah poso ni tak rok pun poso. Malaikat Tuhe katonyo, "Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Hok tu yo. Hok ore buleh tinggal poso nah, "Faman kana minkum maridan." Siapo-siapo yang ado pado kamu tu sakit. Yo sakit, sakit berdoa. Sakit napa dok tak rok tanggung. Lapa, tak rok, kalu poso tak rok, wak pado tue tu tak rok nok wak diri. Ha, tu sakit deme pelu, ataupun sakit cakap pok, wak doh. Nah, buleh yo nok tinggal poso. Ataupun ore sape nok gi ke Bakok, nok gi ke Mekoh, tak rok lapa, ai nok tunggu kapa 4, 5, 6 je. Ha, buleh lah Tuhe kato fa iddatun min ayyamin ukhar. Mu poso lah hari yang lain tu. Dah kan? Pagi puok kito tak dok tak rok po. Make ni jenuh jena. Dio wak sebab kato tak niat, niat tak niat, bahang sajo yo tu. Deh. Ha, tu, kaba atik diri tu. Nah. Lepah tu puok-puok ni mai sum pecereng deh. Tak najah. Mung tadi. Perhati molek. Ore royak lingo ni masuk lingo kane, masuk ke hati, buke masuk lingo kane, tubik lingo kiri mak nah. Hok duk kecah tulo ni. Neh. Duk gamok ore saye ngak nak kito. Puok mung eh. Gamok ore kene ngak nak kito. Gamok ore tak dok cemuh kito. Lepah tu kito duk buat perbuate hari-hari, Tuhe tu beci doh kito. Malaikat semuo beci doh kito. Manusio duk tepi kito beci gak. Kito nok gitu. Puok kito cubo pikir. Tuhe beci doh. Malaikat semuo supoh kito doh. Pakaie hok kito duk pakai supoh kito doh. Lepah tu mutu hok kito duk naik supoh kito, lipa kito jinjak supoh kito. Pasir tiap butir duk supoh kito hari-hari. Kito nok apo? Pah kito nok berjayo? Tak ado harape nok jayo. Dengar molek. Kito duk dale dunio ni, wi kato mati pak tu, wi ado ore sebut molek, Allah, dio tu, koh yo ado kat Allah, masya-Allah, dio tu juruh maye, muoh tak tinggal, dengar ore pun. Wi ore buleh kecek hok molek tu, lepah pado mati. Ni ore duk kecek hok buruk tu, yo tu bak mapuh ado hidup, bak mati. Duk wak berat bumi memang tu. Pah kito tok sek gak kito mati sikit gi ore duk kecek tak molek kito. Cik buleh tinggal lah ukaro hok molek kato dio ni come, wak buko poso sokmo, maye muoh tak tinggal. Lagi pulok yo rajin ngaco Quran. Wi, ore buleh kecek hok molek-molek kito je. Ni buleh kecek tak molek teruk wak ni oh. Teruk, teruk duk tah muko bumi. Lepah tu hidup lamo lah. Tak lamo deh, 50 tahun, 60 tahun ke. Lepah tu mati lah. Lepah tu mati tu, nung pere ngan demo dale nu lah. Pah puok demo tak poso, pah nok tobat. Kalu tak poso, tak kodo pulok. Sek puok demo. Deh. Ha, nok pio nok apung. Tuhe tak apung doso. Kalu puok demo tak kodo nah. Ha ni, ปัญหา ni. Ni kito ore ngaji pondok doh, doh taro ni, ni taro ni, berat doh ni. Deh. Ha tu, babo ye kecek gini, Payoh sikik lagi Tuhe panggil bo ini di akhirat esok, Bapo Fikri. Anok murid mung guano, poso ke tok poso. Tuhe panggil kito. Pah kito royak doh hari ni. Ha. Puok demo lah. Kade nga puok mude lagi. Ha, malaikat lepa dale nerako. Nok tera? Nok tera nerako dunio? Mung Zaidi. Nati ku ambik liling puta, pah mu cucuh tange mu tah tu, tengok gak tanggung dok? Mu nok gak tanggung dok? Ambik cucuh liling tok tah tu. Nati nok wak puok tok poso esok. Deh. Ha, nok ambik liling tok sini, cari liling puok tuo. Wi baka tange diri. Ha, cari liling nok wi baka tange diri. Deh. Ha, tengok yo nok tanggung gak tanggung dok api dunio ni. Belum nok gi jupo akhirat tu, ha, cade tu. Deh. Ha, kito tok liling, cade liling bele-bele. Esok nok. Deh. Ha, cade liling tok sini. Puok tok poso tu. Nok wi tera sikik. Api dunio wasalah ano weh. Hok 70 kali gando akhirat kito nok jupo tu. Deh. Duk ngaji doh, so yo doh lah. Yang keempat baco Fatihah. Fatihah hadis Abi Hurairah kato nah, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Tak soh semaye bagi ore tak baco Fatihah. Yo ni tak baco Fatihah. Duk lagi ye, Allahu Akbar. Duk die deh. Tok ime baco Fatihah sudoh doh. Yo pah tok ime baco surah. Yo sie senyap. Tak dok baco bismillah, tak dok baco alhamdulillahi rabbil alamin, tak dok baco Fatihah. Dale ketiko kiye yo. Mako ketiko ni soh ke tak soh semaye yo? Mako hadis Abi Hurairah katonyo, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Tak soh semaye bagi mereko tak baco Fatihah. Yang kelimo, deh, ha, rukuk. Mano rukuk? Rukuk, ha, biar di sepuh pape sekeping rukuk molek. Buke bek ning nah, buke bek tu. Buke. Tak keno tu rukuk. Penguntung elok tange tu. Okey lah. Wi betul, apo pape keping tu. Pah tu tapok tange keno pege di lutuk. Nah, pege lutuk. Ha, buke pege bawoh, buke pege di betih. Pege di betih tak soh. Setengoh-setengoh tu ado gak ketiko rukuk, dio pege di betih tange. Tak soh, keno pege di palo lutuk, pah tu pape, sepuh pape keping. Ha, keno kalu dio pege di betih, hok tu tak soh caro rukuk. Ore panggil tak soh dale rukuk. Nah, ha, yang kelimo tomakninah. Tomakninah nah, kito rukuk. Nah, kito rukuk pak ni anggoto tujuh die. Tomakninah makno tu die, segalo anggoto tujuh tu die. Jadi die dah. Sekadar subhanallah. Ha, tu panggil tomakninah. Kito kato Allahu Akbar. Die, sekadar subhanallah, tetap anggoto tujuh, kaki, tange kito, sekadar subhanallah. Anggoto tujuh, duo tange, duo kaki, ha, pah tu dahi kito. Ha, kato kito tak dok rukuk lagi ni. Ha, sujud nah. Ha, makno anggoto tujuh kito ni, makno keno tetap di dale maso sekadar subhanallah. Ha, deh. Ataupun kito kato rukun yang tujuh apo? Iktidal. Ha, iktidal ado berlaku gak? Ha, kito rukuk. Nah. Pah tu sami Allahu liman hamidah. Ha, wi tetap. Jange duk wung ko. Apo? Tange duk gerok gini, duk jadi banyok ni. Ngaji cekak doh, tapi wak amal tak dok. Ngaji doh, tapi wak amal tak jadi. Buat Allah. Tak soh semaye. Sebab apo? Iktidal yo sami Allahu liman hamidah, tange yo tak die dulu. Yo keno die tange, die kaki, sekadar subhanallah. Pah tu turun gi, wi lamo sikik tak apo. Nah, sami Allahu liman hamidah. Tista. Deh. Pah tu jange lebih panje daripado baco Fatihah. Pah tu dio masya-Allah teduk, nah, sami Allahu liman hamidah. Dio baco bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir, sapa waladhdallin. Yo tak turun gi kepado sujud. Makno batal semaye dio, kerano yo gi panjeke rukun yang qasir, rukun pendek gi jadi panje. Ha, deh, mako batal tiko tu. Pah tu gi tulih sendiri lah, pada tu dulu. Ha, jadi berhenti kat ni dulu.